słychać. Bardzo serdecznie chciałam wszystkich powitać. Dzieci przedstawienie jasełkowe przygotowały dla szkoły podstawowej przed świętami, ale dzisiaj jest taka okazja, żeby mogły pokazać rodzicom i dziadkom. Dlatego bardzo serdecznie wszystkich witamy i zapraszamy do obejrzenia naszego przedstawienia. Było to dawno temu, za górami, za lasami, pewnej zimowej nocy na niebie pojawiła się nowa gwiazda, duża i błyszcząca. Fruwała po niebie, ciągnąc za sobą długi warkocz. Aż stanęła na górze i zaświeciła tak mocno, że zrobiło się jasno. Nie wiadomo dlaczego tej nocy wszyscy mocno spali, i ludzie, i zwierzęta. Nie spał tylko ślimak, bo jakoś nie mógł wygodnie ułożyć się w swoim łóżeczce. Zobaczył gwiazdę i głęboko się zamyślił. Co to może być? Należy to sprawdzić. I powoli zaczął iść w stronę gwiazdy. Po drodze zbudził robaczka, który spał pod listkiem. Hej, wstawaj! Zobaczymy, co tak świeci. Robaczek trochę przestraszył się świecącej gwiazdy, ale ponieważ był ciekawskim robaczkiem, poszedł razem ze ślimakiem.
chwilę się u góry. Skrzypi wóz, wielki wóz na ziemi. Trzech królowie jadą, złotą mile kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzech królowie jadą, złotą mile kładą. Hej, kolenda, kolenda. A komuś takiemu dzieciątku małemu, cudowne dzieciątko musi być pamiątką. Hej, kolenda, kolenda. Cudowne dzieciątko musi być pamiątką. Hej, kolenda, kolenda. Bo Jezus malutki, to dzieciątko krasne. Bo Jezus malutki, to dzieciątko krasne. Cudowne malutkie, jak ludeczko jasne. Hej, kolenda, kolenda. Malutkie, malutkie, jak słoneczko jasne. Hej, kolenda, kolenda. Pójdę ja do niego, poproszę od niego. Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie. Hej, kolenda, kolenda. Daj nam Boże dziecię, pokój na tym świecie. Hej, kolenda, kolenda. Chyba nam się coś przyśniło. O, gwiazda, zobacz jak świeci. Lepiej chodźmy spać. Tak, idziemy spać. Tylko najpierw musimy zapędzić nasze owce do zagrodu. I gdy pasterze wyszli nad drogą, nagle tuż obok ich nosów coś przepłynęło. Cuda jakieś? Jeszcze do Wiązaka nie wiedzieliśmy. Parę kroków przed nimi wylądował mały, wesoły aniołek i zaśpiewał. Rzeka na czysta, pochodziła syna.
i zobaczcie, rzekł anioły i zniknął. Za nimi dreptał mały, smutny osiołek. O mnie to wszyscy zawsze zapominają. O mnie też. I znów ślimak, który szedł najwolniej. Ja pierwszy zobaczyłem tę gwiazdę, a oni co? Popatrz, pobiegli i mnie zostawili. Więc poszli razem osiołek ze ślimakiem, nasłuchując, o czym pasterze rozmawiają między sobą. Rzekał ślimak. Poczekaj, poświecę ci i powoli dojdzie. Powoli, powoli. Zawsze jest. Na święta zapraszamy,
gwiazda na dworze. Przy stołach są miejsce dla obcych, bo nikt być samotny nie może. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne, po cichu wstępuje otucha. To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera, widząc jak silna i piękna jest miłość, gdy pięść rozwiera. To właśnie tego wieczoru, od bardzo wielu wieków, pod dachem tkliwej kolędy Bóg rodzi się w człowieku. Bardzo dziękujemy dzieciom, szczególnie tym, które były chore i przyszły mimo choroby i nas tu wsparły. Wszystkim, którzy dzielnie wytrwali do końca, bardzo, bardzo, bardzo mocno Wam dziękujemy.